wedi teithio i Ynys Môn eto am wyliau at ei gyfnither, Lia. Mae'r ddau yn gyffroes. Cawson nhw hwyl y tro diwethaf. Ond mae hi'n stormus ac mae'r oedolion yn brysur. Lwcus bod Bob, y cyd-defaid, yn cadw llygad ar y ddau. Gobeithio byddan nhw'n blant da tro yma. O na, ble mae nhw'n mynd? Mae nhw'n gwybod na ddylen nhw fynd allan yn y fath dywydd heb y dillad iawn. Ie, gad I ni fynd mas, meddai Tom. Allan? Syniad da, meddai Lia. Ond mae hi'n dywyll. Gwisgwch y dillad llachar yma. Please? Tir di chwarae efo'r ŵyn bach, meddai Lia. Dwi'n dwlu ar ŵyn bach, meddai Tom, wrth frysio draw i'r sied wyna. Na, dylai'r cymegion peryglus yna fod o'r golwg. Peidiwch byth a mynd i'r sied wyna heb oedolyn. Diolch byth am Bob. Beth am helpu gyda'r lloi te, meddai Tom. Dwi'n hoffi helpu dad ar y fferm. Fi hefyd, meddai Lia, gan rasio at y beidi. Mae buwch flin ar fi'n cicio pan mae Bob yn cyrraedd. O na, dylai plant bach byth chwarae yn ymyl buwch a'i llo. Diolch byth am Bob. Yn araf a gofalus, mae'n hel y ddau blentyn yn ôl allan o'r beidi. Diolch, Bob, meddai'r fuwch. Meddai'r llo. Phew, mae Bob yn gobeithio cael cysgu. Ond na, mae'r plant ar dan eisiau chwarae tu allan o hyd. Hei, meddai Tom. Beic quad dy dad sy'n fyna? Ia, meddai Lia. Gad I ni ddringo arno fo. Mae'r ddau'n saethu am y beic. Mae Bob yn llamu ar ei holau. Ond fydd e'n rhy hwyr. Mae'r plant ar ben y beic mewn dim. Beth mae'r botwm yma'n wneud, meddai Tom, a'i fys yn barod i'w bwyso. Yn sydyn, mae Bob yn neidio ar y beic ac yn rhoi cymaint o fraw i'r plant. Mae nhw'n neidio I ffwrdd yn syth. Phew, diolch byth am Bob. O, mam bach, diolch byth am Bob. Mae hi wedi bod mor wyntog. Mae darn o'r to wedi hedfan oddi ar y sied. Mae'n cael ei drwsio. Ond mae rhywun wedi gadael ysgol ar ôl. Dwi wrth fy modd yn dringo, meddai Lia, gan roi ei throed ar waelod yr ysgol. Mae Bob yn cyfarth yn uchel, ac yn rhedeg fel y gwynt i'w thynnu nôl I lawr. Na, dylai plant bach byth dringo ysgolion. Phew, diolch byth am Bob. Pipo! Dyma lle dylai plant bach fel Tom a Lia fod ar ddiwrnod garw fel hyn. Mae'r ddau yn chwarae'n hapus ac yn ddiogel. O'r diwedd, gall Bob orffwyso a mynd I gysgu. Am ddiwrnod prysur arall.